Good morning. Myself Pallavi Giri, CMA Charbagh, Lucknow. My group is group number 4. Our group is assigned project on electric loco POH. My group members are Ankit Kumar Upadhyay, Aman Avasti, Vikas Kumar Meena, Ravi Rajpal and myself Pallavi Giri. In the Charbagh lab, we are going to perform BDV test today. So before starting the test, let me introduce you some fact about something about the transformer oil and BDV. So as we know that in electric loco we use transformer for step down, and there are many coiling components in the transformer. So during the current conduction in the coils of the transformer, heat is generated due to the circuit resistance, production of eddy current and hysteresis loss. So to dissipate this heat, we use a mineralized insulating oil which we call transformer oil, which is used as a good cooling agent and a good insulating media to avoid sparking, heating and oxidation. What happens in the transformer is this transformer oil circulates in the transformer and through the different components and absorbs the heat and gets cooled by the radiator present in the transformer. Now, since we are going to perform BDV test, so let me introduce what is BDV. BDV is breakdown voltage. That minimum voltage which is required or which we apply to the insulating oil, which is here transformer oil, at which it loses its insulating property. So what we perform here, we take the sample, apply voltage in an increasing manner slowly, then we record that voltage at which a spark appears in the transformer oil, and which shows that the current has been started flowing through this oil. That means it loses its insulating property and it behaving as a conducting medium. And the IS for this test is IS 6792/1992. So now I hand over this to the process to my members. गुड मॉर्निंग। ये हमारी BDV की टेस्ट मशीन है जिस पर एक कंट्रोल पैनल लगा हुआ है। इसमें ये लेफ्ट हैंड तरफ लेफ्ट हैंड पर एक मीटर लगा हुआ है। इसमें वोल्टेज को रेगुलेट किया जाता है जिसकी रीडिंग किलो वोल्ट में दी जाती है। इसको ऑन ऑफ ग्रीन बटन से किया जाता है और ये वोल्टेज को रेगुलेट करने के लिए है जिसको धीरे धीरे से वोल्टेज को रेगुलेट किया जाता है। इसको इसी बटन से स्टार्ट किया जाता है। आइए हम आपको मशीन को कुछ अंदर लेके चलते हैं जिस पर ये एक सरफेस लगा हुआ है जो कांच की गिलास स्क्रीन लगी हुई है। इसी के अंदर जो फ्यूल कप है इसमें इस ऑयल को डाला जाता है और इसमें जो दो इलेक्ट्रोड लगे होते हैं, जो दोनों इलेक्ट्रोड कॉपर के बने होते हैं, इन दोनों के बीच जो गैप है वो 2.5 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसी फ्यूल कप को रखने के लिए 2 क्लैंप हैं और ये जो पूरा ब्राउन कलर का दिख रहा है ये पूरा ट्रांसफार्मर है जो इसको पूरे को पावर सप्लाई करता है। यही हमारे कुछ मुख्य पार्ट हैं। Now in this video we are going to start the process, and the first step is to collect the sample of transformer oil, and in the continuing process we are going to get the breakdown voltage of transformer oil. Now I am taking this bottle of 750 ml volume. Let us check whether the bottle is clean or not. That bottle should be clean and free from dirt, dust and water droplets, because the presence of dirt, dust and water droplets may alter the insulating or dielectric property of transformer oil. In other words, we can say they can change the breakdown voltage of transformer oil. For the same reason, there are 2 breather, first one in tap changer and second one in conservator, to absorb the moisture or water content to maintain the insulating property of transformer oil. This is purifying plant, which is generally known as centrifuging plant.
Now I will take the sample from the purifying plant into the water. That bottle should be tightened and sealed to avoid the water absorption from the air. Let us start the working of VDV machine. So this is our fuel oil. Now Fuel cup, and we have already filled it with the fuel, sample fuel. While filling this fuel cup, we must ensure that we do it as slowly so that no possible air bubble arise in this. After closing the lid, we close the cover of the machine, and now we switch on the machine. After switching on the machine, we first turn the knob to 0 volt and then press the knob of start. After starting it, we start increasing the voltage at the rate of 2 kV per second. We must not exceed this desired value. As we can see in this meter, the voltage starts rising. The flash has already appeared. Now we press this knob to record the voltage at which the flash has appeared. This is 60, 63, 66, 69 and 72. Now we repeat this process 6 times to get different values. जो रीडिंग बताई, पहला रीडिंग था 63 किलो वोल्ट, 66 किलो वोल्ट, 69 किलो वोल्ट, 72 किलो वोल्ट, 75 किलो वोल्ट, 78 किलो वोल्ट। इन सब रीडिंगों का मीन लेकर जो रिजल्ट आया वो 70.5 किलो वोल्ट आया। यही मेरे ब्रेकडाउन वोल्ट हुआ। रीडिंग टेस्ट को करने के लिए हमें क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए? पहले सैंपल अच्छे से क्लीन करके बोतल में लेकर आना चाहिए और सैंपल धीरे धीरे टैप बॉक्स में डालना चाहिए, नहीं तो एयर बबल फॉर्म हो जाएगा जिसके कारण वो जल्दी स्पार्क हो जाएगा। दूसरी, तेल ऑयल की टेम्परेचर 27 से 35 डिग्री होनी चाहिए और इसको हीट करते समय इसकी प्रेशर 2.5 पास्कल होनी चाहिए। और रीडिंग लेते समय क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए? पहला, रीडिंग एक बार लेने के बाद उस मीटर को चेक कर देना चाहिए, क्योंकि जो पार्टिकल्स जो हैं वो इलेक्ट्रोड पर डिपॉजिट हो जाते हैं, वहाँ से चेक करने के बाद वो हट जाते हैं। धन्यवाद।